Sangti ki por akele kilit pik ajone langroi langjeng ki pahingno et ajok sai ka chutiki arat atum kaningri. Containment zone ke do arat apan purno ronghang arideng pen kirap kapazildan. Kardong pini pranta mabir talong pen nini sami promila timungpi non bir tangton pen arjuponik tha. Lakhaing koi botha langso ML Rup Singh Teron kapin khatpon ateng pen pini state executive member dapen East Karbi long BJYM in charge purno ronghang arideng pen sang han jang thula pen kapre kenang sot ahor kiron bo. Nizang Karbenglong district arlo Kopili constituency ke parlo pon Nepali arong lapen rong pia rong along COVID-19 positive kilong kiduko ajong containment ti padukok ajoy ni jopadat ke cholong jiapan kisu labang sohot don thong kep aradapan sang han jang thuron pon pen rabdam bangso keron asai kedeng pon along puno ronghang lapen ML Rup Singh Teron aradapan kerap kamatha pon thegapot aradatum kachoro pajir pon lapen Karbenglong don mas council kachari bom CM tuliram ronghang kiduk dat aradapan rapik theklong si jengkha Nepali arong lapen rong pia rong containment jun kiduk nangkok aradapan prapjin pen kerab jiapan puno ronghang pen juning ripon bangso keron asai kedeng pon along state executive member lapen East Karbianglong BJYM in charge puno ronghang lapen arisang hoduk jerap cetodot jengkha pen cisong temung report Karbi Daily News Pini nilitum ladak jengkha Nepali bosti lapen jengkha rong pierong along nilitum containment zone dak ladak bang koi COVID-19 positive kelong pen apsi non an containment zone arjiding lui lo lapen lasi nilitum pini ladak kiduk det atum aphan nilitum sang jangku alu dali harsune tapinang gethon alang litum dak pen bazar damun idal mati nilitum asap suwet pusdame sang bangan nilitum han ake hai Rup Singh Teron nilitum boithalang so MLA alang li pensi sang bangan dak arada tum han nang rabun no lasi nilitum pini nang litum channel hoi pen ake hai Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram ronghang han sedame chuningri utung no je ladak containment gedung la rongni jengkha Nepali arong lapen la jengkha rong piarong arong osor containment zone kapuri dun atum han la kiduk dat atum han akerap pajir dunte ansosesi Nepali busi militum alang li khanda chuning rilo athema Patumi vosik mi phai troxia ni Karbianglong alo prek jam venture school athan bang atum bang nerkep jelang si Karbianglong autonomous council CM tuliram ronghang aphan chetong dam si chingwai chingsai pen pin puralo pajendam bangso along dengang higher secondary athan bang pen ojoingti longbini rongpi samson de monera mingti lapen onteron de kalangjon higher secondary athan bang pen robinson taru lapen jising ronghang lapen defu gov poi pen walsing hanse bangso along hampang asong pen KSA KSU KSYC lapen KFA asong atumta chetong dun si maya dipidon mai long Karbianglong alo prek jaw venture school along athan bang lapen chokamar atum kiduk kisung alam the pinangan chingwai chingsai ponsi puthot Karbianglong autonomous council CM tuliram ronghang arede pin poralo pajir teka mai long CM tuliram ronghang pen Karbianglong alo prek jaw venture school along kedo athan bang lapen chokamar do anaphan salary pabat ponjia phan langpon poposit lamjak chipipon lapen non kebangji vosik mi phai grade 4 arni puthot education department gov of Assam pen Karbianglong nangka homre adihu labang so phak chingbai chingsai dun poputa CM ronghang sango pen lamjak chipidon napen bangso amai long kaduk kabeta chetong dun pen chingbai chingsai dun rapet lonang puta venture school athan bang atuma phan than pachini pon news desk report Karbi Daily News Lakhaing koi rahini sarupothar constituency arlo langchiting along Karbianglong autonomous council am jogot sing imthi kapin khat ateng si langchiting polling station local committee atum chilang si don't plea home quarantine kido atuma phan sanghan keron pon bangso don't plea home quarantine kido abang phatama men nake Judas Romphar edition teron Robin teron lapen David teron atuman do labangso sanghan keron pon asaya long kachetong dong lake sakti kendro in charge Indreu Romphar Jua Morcha amai pura singa Kisan Morcha pen
brilliant terang lapen kapre kithe kiding atum chelang si bangso sanghan keron asai setame mesen pen ron pacetang pame si pajupon anam lang pipen jamsa tron report Karbi Daily News. Vosik ni phai troxia ni sangti hidi arat atum sangti hidi along sangti ki pur kilit ong aputak pherang kyang no nangkaning rido. Sangti hidi arat lifeline pukachipu idam alangroy laichan aroy hakko fisar pusar army ahut pen ningkreng bala thepun epin kaiki liboy aroy lupusipu. Labangso aroy ajoyni pensi don suri truck sose ahem tunatum kireng ilo. Sai kachuti kipen danglok ason kaiki kinang sot asai an cepachun ipon bomlo. Sedami pining pen ningkan ke tombak aprang pen labang so aroy pen kaciki arat atum kisung cecak bom si bang bomlo athema pini ani thengpi thengphang nang kijum pen botor bokan sedami apor pen RVKV ani kiso longle ki kreng si heponlo laso apora hotsi sangti hidi aper the sangti abiha ke claim atumta akele kili thupik ajone langroi langjeng an sedami kili akrong angbong chit RJ pho trok bak kihut flut si sangti ki for etsi kili ahor anda paprek lablo labangso ajoyni pen non lakha esi dilaujan lakha hini dilaujan center dilaujan lakha kethom dilaujan dubajan langwe nepal party lapen siamgau aratum sai ka chutiki afan langkili ahor kangthin pilap ajok ningki oi mate ningki pung alam pherangki atomangno nangchipak langdo lapen alang litum forest department lapen sangti amholder atum afan prapjin pen aroy hor apranga tengchi salam le lepurang te rat atum pen thurpak akache songtame padoji pusi chingkren pon anam lang pipen Jameson Teron report Karbi Daily News. Pinya berita bangke lapon si kang komponik no domain hakmi program.